إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد أيها المؤمنون جماعة صلاة الجمعة رحمكم الله وعزكم الله جميعا أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Tidak henti-hentinya dan tidak bosannya kita senantiasa mengingatkan, mewasiatkan pada diri kita untuk terus kita meningkatkan pengabdian ibadah kita kepada Allah, menghias diri dengan takwa Allah, menjalankan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah Azza wa Jalla. ابتغاء مرضاته واقتداء بسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Semata-mata kita mencari ridha dan pahala di sisi Allah Azza wa Jalla dan mengikuti sunnah nabinya Ar-Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayyuhal mu'minun jamaah salat Jumat rahimakumullah. Sebagaimana kita ketahui, di bulan yang mulia ini, Syahrul Ramadan Al-Mubarak, di Ashrul Awakhir min Ramadan, di 10 hari terakhir bulan Ramadan, padanya terdapat keutamaan, keistimewaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan khusus pada akhir yakni Ashrul Awakhir min Ramadan. Wa nahnu bilhamdillahi jalla wa ala, Allah Subhanahu wa taala memberikan panjang umur kepada kita. Dalam 1-2 hari kita akan memasuki Ashrul Awakhir min Ramadan. Bihamdillahi jalla wa ala wa ni'amihi subhanahu wa ta'ala, yang kita terus memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dari kenikmatan yang Allah anugerahkan kepada kita, terlebih khusus nikmat iman, sehingga kita bisa melaksanakan terus dalam mengabdi kita kepada Allah Jalla wa Ala. Fi ashril awakhir min Ramadan, di 10 hari terakhir di bulan Ramadan yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam memberikan contoh kepada kita umatul muslimin untuk lebih bersemangat, lebih bersungguh-sungguh dalam kita menjalankan amalan-amalan ibadah di bulan yang mulia ini, Syahrul Ramadan Al-Mubarak. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau meningkatkan dalam amal ibadah seperti tilawatul Quran, as-salawatul khams, demikian juga qiyamul lail, as-sadaqah dan yang lainnya dari amalan-amalan ibadah. Beliau meningkatkan lebih pada Ashrul Awakhir min Ramadan dibandingkan dengan hari-hari di awal pertengahan bulan Ramadan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana riwayat hadis Aisyah radhiyallahu taala anha wa ardhaha, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam disebutkan kana yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Dalam hadis yang dikeluarkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Al-Imam Muslim dari Aisyah radhiyallahu taala anha wa ardhaha, beliau menyebutkan
bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa mengisi asyrul awakhir min Ramadan. Beliau tingkatkan kesungguhan dalam beramal ibadah, la yajtahidu fi ghairi, yang beliau tidak lakukan di selain asyrul awakhir min Ramadan, di 10 hari terakhir di bulan Ramadan yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lainnya dijelaskan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqada ahlahu. Wa fil musnad anha kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yukhallitu al-20 bi salatin wa naumin fa idza kana al-ashr shammara wa shadda al-mi'zar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila beliau memasuki asyrul awakhir min Ramadan, di 10 hari terakhir di bulan Ramadan yang dikhususkan oleh Allah Azza wa Jalla, beliau kencangkan dari kain sarung beliau, kemudian beliau menghidupkan malam pada asyrul awakhir min Ramadan, dan beliau membangunkan keluarganya dari istri-istri beliau radhiyallahu taala anhun ajmain. Demikian juga dijelaskan oleh Aisyah radhiyallahu taala anha wa ardhaha bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila beliau memasuki 20 awal di bulan Ramadan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau menjalankan salat, bersungguh-sungguh dalam ibadah, dan beliau juga tidur, beristirahat. Fa idza kana al-'ashr shammara wa shadda al-mi'zar. Apabila mulai memasuki 10 terakhir bulan Ramadan, maka beliau tingkatkan dalam menjalankan amalan ibadah, syaddul mi'zar. Beliau menjauhi istri-istri beliau sallallahu alaihi wasallam untuk fokus dan meningkatkan kesungguhan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis-hadis ini ayyuhal mu'minun jamaah salat Jumat rahimakumullah menunjukkan kepada kita dalil ala fadilati hadhil ashr, keutamaan, keistimewaan, kekhususan yang Allah Subhanahu wa taala berikan pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan perkara tersebut, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fiha akthar. Beliau lebih besar, lebih bersemangat, lebih banyak menjalankan dalam meningkatkan amalan-amalan ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalamnya. Dan ini syamil di anwa'il ibadah, menyeluruh pada jenis macam-macam ibadah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti salat, kemudian tilawatul Quran, kemudian berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bersedekah kepada fuqara wal masakin, dan yang lainnya. Ini yang dijalankan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan beliau menjauhi istri-istri beliau sallallahu alaihi wasallam liyatafarraq lis-shalah wad-dzikr, wa li anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuhyi lailata bil qiyam wal qiraah wad-dzikr. Beliau menjauhi istri-istri beliau alaihi salatu wassalam agar lebih luas waktunya dalam menegakkan salat yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga qiyamul lail, qiyamut tarawih di bulan Ramadan, fi ashril awakhir min Ramadan, di 10 hari terakhir bulan Ramadan yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga beliau memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam menghidupkan malam ashrul awakhir min Ramadan, 10 hari terakhir bulan Ramadan, beliau mengisinya dengan berbagai macam amalan ibadah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, baik ibadah yang fardu, demikian juga ibadah sunnah yang mendatangkan kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menyibukkan dirinya fi ashril awakhir min Ramadan, lebih meningkatkan dalam amalan ibadah
bersungguh-sungguh dalam menjalankan amalan ibadah fi ashril akhir min Ramadan, di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Demikian juga Nabi SAW dalam menegakkan ibadah di akhir bulan Ramadan, beliau pun terkadang sesekali bercengkrama dengan keluarganya, dengan istrinya, sebagaimana yang ditunjukkan dalam hadis Aisyah radhiyallahu taala anha wa ardhaha. Di antara juga kekhususan dan keistimewaan yang ada pada ashrul awakhir min Ramadan, ada syariat i'tikaf yang dijalankan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I'tikaf di masjid Allah Subhanahu wa taala, fi luzumil masjid, melazimi masjid Allah Subhanahu wa taala, litafarraq li ta'atillahi jalla wa ala, untuk lebih memfokuskan, meningkatkan, bersungguh-sungguh dalam menjalankan amalan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sunnah i'tikaf yang dijalankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mansus bil kitab was sunnah, ada padanya dalil dalam Al-Qur'an, demikian juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala fi kitabih, wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, dari larangan bermubasyarah dengan istri ketika seorang hamba beriktikaf di masjid Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan bahwa syariat iktikaf dilakukan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana juga riwayat dari hadis Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anha wa ardhaha, disebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'takafa al-ashr al-awakhir, ashr al-awwal min Ramadan, thumma ta'akafa li ashr al-awsat, thumma qala inni a'takifu ashr al-awwal hadhihi al-laylah, thumma a'takifu al-ashr al-awsat, thumma qala li innaha fil ashr al-awakhir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menjalankan i'tikaf di awal 10 bulan Ramadan, kemudian di pertengahan pada tahun berikutnya, kemudian beliau menjalankan i'tikaf fi ashril awakhir min Ramadan, di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Demikian juga hadis Aisyah radhiyallahu taala anha wa ardhaha fi sahihain, disebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam menjalankan i'tikaf di 10 hari terakhir bulan Ramadan sampai Allah Subhanahu wa taala mewafatkan beliau sallallahu alaihi wasallam. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi radhiyallahu taala anhun ajma'in. Kemudian setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, para istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka menjalankan i'tikaf setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini menunjukkan syariat i'tikaf merupakan sunnah min sunanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika di tahun di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, i'takafa 20 yauman, beliau menjalankan i'tikaf selama 20 hari, dari hari yang ke-10 sampai hari terakhir di bulan Ramadan ketika di tahun diwafatkannya Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang hal ini menunjukkan kepada kita di khitamul hayah, seorang ketika akhir menghadap Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi hamba yang lebih besar, yang lebih bersungguh-sungguh, yang lebih tinggi dalam ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih banyak dalam menjalankan taqarrub ila Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan amalan-amalan ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam
di tahun akhir beliau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau menjalankan i'tikaf 20 yauman selama 20 hari, dari hari yang ke-10 sampai seterusnya akhir bulan Ramadan di tahun terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksud daripada syariat i'tikaf ayyuhal mu'minun jamaah salat Jumat rahimakumullah, sebagaimana masyhur dijelaskan oleh para ulama, untuk memutus seorang hamba hubungannya dengan kesibukan dunia wa ma fiha, liyatafarragh li ta'atillahi jalla wa ala, agar memiliki waktu yang lebih luas dalam menjalankan amalan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala di masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala, talaban li fadlihi wa thawabih wa idraki lailatul qadar, dalam rangka untuk mencari keutamaan dan keistimewaan di hari yang ke-10 fi ashril awakhir, di 10 hari yang terakhir di bulan Ramadan. Demikian juga mendapatkan kemuliaan Lailatul Qadar yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Ibadah di malam tersebut lebih baik daripada ibadah 1000. Khairum min alfi syahr. Alf syahr. Ayyuhal mu'minun jamaah salat Jumat rahimakumullah, 1000 bulan dari amalan yang dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala di Lailatul Qadar. Yang ini merupakan hadzun akbar. Bagaimana pahala Allah Subhanahu wa taala yang paling tinggi, yang paling besar Allah Subhanahu wa taala berikan min rahmatihi jalla wa ala kepada hamba-hambanya yang beriman di malam tersebut. Seandainya Allah Subhanahu wa taala memberikan umur 60-70 tahun, itu masih banyak dari ibadah yang dilakukan oleh seorang hamba pahalanya di Lailatul Qadar. Karena tidak henti ibadah di Lailatul Qadar, perumpamaannya siang ataupun malam terus menjalankan ibadah selama 1000 bulan, pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang-orang yang berakal, mereka yang memiliki akal yang salimah, pasti akan menyesal ketika tidak mendapatkan pada dirinya haddun akbar tersebut dari kemuliaan yang sangat besar, yang sangat tinggi inda Allah Subhanahu wa taala, di sisi Allah Subhanahu wa taala, dari pahala yang sangat besar yang Allah Subhanahu wa taala khususkan di Lailatul Qadar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kepada kita kekuatan dan kesehatan untuk selalu kita meningkatkan dalam amalan ibadah kita kepada Allah, dalam penghambaan ibadah kita kepada Allah, merendahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meraih ridha-Nya. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Ayyuhal mu'minun jamaah salat Jumat rahimakumullah. Disebutkan oleh Al-Imam Malik dalam Muwatta' bagaimana kebiasaan salafun salih radhiyallahu taala anhum ajma'in dalam menghidupkan asyrul awakhir min Ramadan bil ibadah, dalam menghidupkan 10 hari terakhir di bulan Ramadan dengan kesibukan amalan ibadah kepada Allah Jalla wa Ala. Di antaranya beliau sebutkan dari sahabat Ibnul Musayyib radhiyallahu taala anhu wa ardahu, di mana beliau mengatakan, man syahida lailatul qadri yakni fi jama'atin faqad akhadha bihaddihi minha. Barang siapa yang mempersaksikan Lailatul Qadr di malam hari tersebut yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan amalan-amalan ibadah dan jamaah,
dari salat yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian juga qiyam Ramadan, salatut tarawih, maka sungguh dia telah mengambil bagiannya dari kemuliaan yang sangat besar di Lailatul Qadar yang hanya Allah Subhanahu wa taala turunkan di malam di antara asyrul awakhir min Ramadan, di 10 terakhir bulan Ramadan, yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya ayataharrau, agar mereka mencari dari malam tersebut, yakni Lailatul Qadar yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala berada di asyrul awakhir min Ramadan. Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, beliau menjelaskan yang senada dengan Ibn al-Musayyab radhiyallahu taala anhu wa ardahu. Beliau mengatakan, man syahida al-isya was subuh Lailatul Qadri faqad akhadha bihaddihi minha. Barang siapa yang mempersaksikan salat isya dan salatus subuh, menghidupkan malam di Lailatul Qadar, maka sungguh dia telah mengambil bagiannya dari kemuliaan yang sangat besar, yang sangat tinggi, yang Allah Subhanahu wa taala hanya turunkan di Lailatul Qadar. Khairum min alfi syahr. Kemuliaan yang sangat besar telah diambil oleh hamba tersebut dari pahala yang demikian besar inda Allah Subhanahu wa taala, yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga salafun salih radhiyallahu taala anhum ajmain, mereka bersemangat meningkatkan amal ibadah, bersungguh-sungguh fi ashril awakhir min Ramadan. Bahkan kebiasaan dari mereka mandi fi ashril awakhir min Ramadan, di malam-malam terakhir bulan Ramadan, untuk bersemangat dalam menjalankan amalan ibadah di ashrul awakhir min Ramadan, di malam-malam 10 terakhir di bulan Ramadan. Sebagaimana yang disebutkan oleh Ibnu Jarir rahimahullah, beliau menjelaskan bahwa Al-Imam An-Nakhai alaihi rahmatullah, demikian juga Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu wa ardahu, terbiasa menjalankan idza kana lailah 24 ightasala wa tatayyab wa labisa hulla izar aw rida' fa idza asbaha tawahuma falam yulbishuma in mithliha min qabil. Para salafun salih radhiyallahu taala anhum ajmain, di antaranya Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu wa ardahu, jika memasuki malam min ashril awakhir min Ramadan, beliau mandi, kemudian memakai parfum dan memakai pakaian rida atau izar yang bagus, yang baru. Kemudian ketika memasuki waktu subuh, setelah subuh, beliau melepaskan pakaian tersebut dan tidak dipakai pada tahun berikutnya. Ini pakaian khusus yang dipakai oleh mereka dari salafun salih radhiyallahu taala anhum ajmain dalam menghidupkan ashrul awakhir min Ramadan dengan amalan-amalan ibadah. Mereka menjalankan yang demikian merupakan perkara yang mustahab, perkara sunnah min sunanir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan juga dalam riwayat Ayyub As-Sikhtiyani alaihi rahmatullah, beliau juga menjalankan perkara yang demikian. Yaghsilu lailata 23 wa 24. Beliau mandi pada malam yang ke-23 dan malam yang ke-24, kemudian memakai thawbain jadidain. Beliau memakai pakaian baru di 2 malam tersebut. Kemudian beliau bertatayub, memakai parfum berwangi-wangian. Kemudian beliau mengatakan, Lailatul 23 hiya lailatu ahlil Madinah wallati taliha lailatuna yakni al-Basriyin. Malam yang ke-23 adalah malamnya para penduduk ahli Madinah, sedangkan malam berikutnya adalah malam kami, yakni penduduk Al-Basrah, termasuk dari ahlinya Ayyub As-Sikhtiyani alaihi rahmatullah. Sehingga Al-Hafidz Ibnu Katsir
Al-Hafidz Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullah juga menjelaskan dari perkara yang mustahab yang dicintai dalam menjalankan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu mengisi asyrul awakhir min Ramadan, 10 hari terakhir di bulan Ramadan yang diharapkan padanya Lailatul Qadar, dari malam kemuliaan yang hanya Allah Subhanahu wa taala turunkan di antara asyrul awakhir min Ramadan, di malam 10 hari terakhir bulan Ramadan. Beliau menjalankan apa yang terbiasa dijalankan oleh salafun salih radhiyallahu taala anhum ajmain, at-tandif wat tazyin wat tatayyub, memperindah diri, memakai pakaian yang bagus, memakai parfum, kemudian mandi, di mana pakaian tersebut adalah pakaian yang khusus dipakai oleh mereka salafun salih radhiyallahu taala anhum ajmain fi asyril awakhir min Ramadan, ketika mereka menyibukkan dan meningkatkan amalan-amalan ibadah di 10 hari terakhir bulan Ramadan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang demikian disyariatkan ketika menjalankan salatul Jumat, demikian juga a'yad di hari besar kaum muslimin, yakni Idul Fitri dan Idul Adha. Hal ini menunjukkan ayyuhal mu'minun jamaah salat Jumat rahimakumullah, bagaimana salafun salih radhiyallahu taala anhum ajmain mengisi dan menyongsong asyrul awakhir min Ramadan dengan amalan-amalan ibadah, meningkatkan dalam menjalankan amalan-amalan ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik itu salat, tilawatul Quran. Demikian juga dalam mendukung perkara-perkara tersebut mereka memakai wewangian, mereka mandi, wat tazyin, karena mereka menghadap Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kita ketahui memerintahkan kepada umat muslimin, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, untuk memakai zinah, yakni perhiasan pakaian yang baik ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala, inda kulli masjidin, ketika kalian bermunajat kepada Allah menjalankan salat. Sehingga Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu wa ardahu, beliau mengatakan Allahu ahaqqu ayyatajayyana lahu, jadi Allah lebih berhak bagi seorang hamba untuk berhias ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala menjalankan salat, menjalankan amalan-amalan ibadah, terlebih khusus di malam-malam mulia fi asyril awakhir min Ramadan, di mana satu malam adanya Lailatul Qadar, seorang hamba lebih berhak untuk mempersiapkan dirinya sebaik-baiknya, seindah-indahnya ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan amalan ibadah yang ditingkatkan fi asyril awakhir min Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita untuk terus kita bisa meningkatkan amalan ibadah di bulan Ramadan ini, khususnya fi asyril awakhir min Ramadan, di malam-malam 10 hari terakhir bulan Ramadan yang padanya terdapat Lailatul Qadar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Aqimis shalah.